patut dan wajarlah oleh geutanyoe banmandum sabe-sabe tasyukur di ateueh peumberian Allah tersebut. Artinya, saban-saban geutanyoe tamah andai kata na keukurangan, pun saban-saban geutanyoe perbaiki bila mana terdapat kesilapan dan kesalahan yang mungkin pernah terjadi dalam kehidupan geutanyoe pada watée nyang ka berlalu. Karena setiap langkah dan setiap nafah nyang geutanyoe peuteubiet banmandum akan neuseueu lé Allah. Sebagaimana neupeuingat sabe-sabe, "La tazulu qadama 'abdin hatta yas'ula an arba'ati khisal." Hana miseue tapak geutanyoe hamba. Manakala singoh uroe kiamat teuka, di saat manusia neubangkit lé Allah di Yaumil Mahsyar, dalam kondisi geutanyoe hana pakaian teuduek-duek di padang mahsyar, di saat nyanlah geutanyoe tidak mampu bergerak. Watée geupeugah-peugah sabe-sabe mata uroe sijingkai di ateueh ulée geutanyoe, meusaboh tapak hanjeuet geutanyoe grak, meusaboh langkah hanjeuet geutanyoe langkah. Sigohlom geutanyoe mampu tajaweueb pertanyaan-pertanyaan nyang ditujukan Allah keupada geutanyoe hamba. Peue pertanyaan nyan? An umrihi fima afna. Umu nyang ka geubi ho tapeuhabéh. Umu nyang ka neubi lé Allah di antara tanyoe barangkali na nyang 50 thon. Juga na di antara tanyoe nyang ka 75 thon ataupun kureueng daripada nyan na nyang 20 thon. Fima afna. Ho habéh umu nyan? Peuhabéh keudroe persis saban lagée habéh éh lam ujeuen. Habéh keudroe tanpa hana tathée-thée geutanyoe ka habéh. Nyoe ka neutanyong lé Tuhan. Tanyoe habéh umu uroe nyoe kadang-kadang hana thée-thée mak. Udeb teuma nan cit hana thée-thée. Hana thée-thée ka lahé. Hana thée-thée ka rayeuk. Hana thée-thée ka na linto barô. Hana thée-thée ka na aneuk miet. Hana thée-thée ka na meunintèe. Hana thée-thée ka na cucoe. Ka na thée-thée. Teutabayang tapét mata sigoe-goe, tapeuduek jaroe di ateueh talak, ateueh takéh, tabayang sang-sang barô ban teungoh baleueh tagrob-grob ngon-ngon teuh. Seakan-akan baru keumarén geutanyoe ban teungoh tameunikmati masa muda, tapi uroe nyoe beuranjak tuha. Hana thée-thée. Keunan sigoe-goe watée meurumpok aneuk miet mi. Kadang-kadang ban takalon na aneuk miet hi ka rayeuk, tatanyong, "Hai nyak, teupo aneuk droe keunoe?" "Lôn aneuk cupo sabon mi." "Aneuk sabon?" "Nyo." "Aneuk sabon nyang binéh meulasah?" "Nyo." "Mangat uku geuthée raya keu lagoe, brôk jih ubé ôk, brôk ulée keuh." Seubeuna jih kon jih nyang rayeuk mak, droeneuh ka tuha. Mai tanyoe hana tasadari that meunan, seakan-akan udeb tanyoe saban sabe-sabe lagée-lagée sot, maka habéh teuh umu teuh hana thée-thée. Habéh keudroe lalée-lalée tanyoe lalée keuh, lalée tajak u blang. Na nyang ladôm lalée bak geupeutimang-peutimang meulintée. Na nyang saboh modern lalée geuh bak geupeutimang-peutimang bisan. Na aneuk geuh limong, meulintée geuh limong, bisan geuh 10. Jadi hari-hari gobnyan uroe Seunin jak intat bukulah keu bisan A, uroe Seulasa jak balah idang, Uroe Rabu kajak peusijuek lueng. Uroe Seulasa resmi irigasi lom. Meuka uroe seupôt nyang keu meunan-meunan buet teuh. Hana tét-tét ka maté. Nyang umu nyang ka geubri lé Allah nyan 50, 60 thon nyan ho tapeuhabéh neutanyong lé Tuhan. Mampukah geutanyoe meujawab? Nyoe peutanyaan nyang peurtama. Nyang keudua neutanyong lom lé Allah, "Wa an jasadihi fima abla." Tuboh nyang ka neubri lé Allah pakon brok, pakon binasa, pakon lapée. Beurokon dari manyak gata teuga, dari manyak gata seuhat, yoh muda teuh gata hebat. Sehingga kadang-kadang ngon tuboh nyan tuwoe tanyoe taibadat, barô timoh teuka sayang dan reuncana keu meuibadat, ladôm ureuëng teuka ék beudôh lé. Nyan teuka ék beudôh lé macam geujak bak teungku, meusé geujak bak abati nyoe, abati meudoa keu lôn abati. Hai lé abati. Hawa aku ilong lagée kok bijak-jak beuet sigoe-goe abati lôn hai meukeubeudoh. Meudoa keu lôn abati. Meudoa, watée ka hai lé bayeue barô geuyue meudoa. Watée teuga tapakat abati geuteuna. Nyoe geupeutanggong jaweueb. Tuboh geutanyoe nyang teuga nyan, pakon jeuet lapée? Adakah tuboh nyang dari teuga sampai jeuet lapée, jeuet leumoh geutanyoe gunakan dan tanggong untuk ibadat? Peue han? Geupeutanggong jaweueb lé Tuhan. Hai mak meutuwah, seubeunarnya bak tuboh geutanyoe le that-that inan peulajaran, teuma han tatem ngui sagai. Sehingga lagée neukheun lé Allah Taala, "Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab." Sungguh pada penciptaan langit dan bumi, neupeujeuet langét ngon bumoe lé Allah, neupeujeuet mata uroe, neupeujeuet buleuen, meutuka uroe jeuet keu malam, meutuka malam jeuet keu uroe, meugantoe uroe jeuet keu malam lom. La ayatin li ulil albab, itu adalah tanda bagi orang yang mau berpikir. Meugantoe-gantoe dari muda, dari manyak jeuet keu rayeuk, dari rayeuk jeuet keu muda, dari muda jeuet keu tuha, dari gasien jeuet keu kaya, dari kaya jeuet keu papa, dari sehat jeuet keu sakét, dari sakét jeuet keu teuga. La ayatin li ulil albab, itu menjadi tanda bagi orang yang mau berpikir. Meutanyoe han tatem teumike, uroe nyoe tapike teuga teuh sabe. Gadoh teuh dok teuh. Ada yang demikian segala sesuatu proses yang terjadi. Padahai yoh teuga teuh peue nyang tapajoh mangat. Peue nyang takab timang. Ôn teuka tuha kadang igoe ka panteun teuneuk-neuk, peue that taneuk pajoh lom. Itu tanda. Yoh mantong tuboh teutari gob item khém watée tapeukhém. Inoe bék lé taneuk peukhém gob, kadang-kadang teusadong bak ceureumen droe teuh teukepak teuh. Watée talôh droe bak ceureumen, uku droe kulagoe. Teukeujot teuh takalon hi droe teuh keudroe teuh. Mak meutuwah nyang mubahgia. Nyoe pertanyaan yang kedua akan ditanyakan kepada geutanyoe, mampukah menjawab atau tidak? Nyang keulhée, wa an ilmihi, teuntang ileumé geutanyoe, ma amila bih, adakah geutanyoe amalkan? Nyang ka tabeuet-beuet uroe nyoe, nyang ka taseutôt taduek sajan nabati tameurunoe teuntang peunyakét até, peue keuh meutamah burék até ataupun hana. Ladôm seumakén geubeuet, seumakén brok keukai geulaju-laju. Seumakén geubeuet, seumakén teuga geumupat. Geubeuet-geubeuet laju, geumeupaké pih meutamah laju-laju. Geubeuet-geubeuet laju, akai pih brok laju-laju. Ma amila bih. Peue na tamai, peue hana neutanyong lé Allah. Kemudian nyang keupeuduaan, mali. Dan teuntang harta nyang geutanyoe miliki, min aina iktasabat wa fima anfaqat, pat kacok ho kaba. Nyang harta nyang ka geubri lé Allah Taala pat kacok, harta teupo kangui, pat kamita. Peu keuh memang ta-usaha lé gata deungon harta nyang hareuem ataupun harta nyang haleue? Sesuatu yang engkau harkat itu merupakan harkat yang ridha lé Allah atau tidak? Nyoe neupeutanggong jaweueb lé Allah. Watée ka lheueh nyoe, ho kaba. Peugadoh buyak bloe-bloe chip nyoe kheun lawét nyoe. Ya, tasibok geutanyoe bloe-bloe chip nyan. Ataupun gadoh ngon bloe-bloe buntut. Ya, neupeutanggong jaweueb lé Allah. Kemudian, maka mudah-mudahan dengan geutanyoe taikuti acara demi acara pada malam nyoe dan malam-malam nyang ka u likot, seumaken geutanyoe meundekatkan diri bak teumpat-teumpat nyang lagée nyoe, kiranya geutanyoe akan mampu menjawab persoalan-persoalan tersebut dan seulamat geutanyoe, mampu geutanyoe melewati Yaumil Mahsyar dengan aman dan tanpa halangan serta rintangan apapun. Selanjutnya, Seulaweuet dan saleuem saban sabe tanyoe peusampoe dalam lumueng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berikut kepada seluruh sanak famili handai taulan Baginda Rasul dan banmandum para alim ulama. Baik nyan ulama mutaqaddimin maupun ulama-ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama uzzamaniyin nyang mantong na sidroe sapat teuk, senantiasa geutanyoe doakan kepada Allah bak neubri keuseuhatan dan panjang umur kepada para ulama geutanyoe, sehingga lampu penerang akan tetap terus menyala di teungoh-teungoh geutanyoe, sehingga geutanyoe han berjalan di dalam kesesatan dan dalam kezaliman serta di dalam kejahilan. Kemudian pula, hormat takzim yang cukup lambong kepada ayahanda rohani geutanyoe bersama selaku pimpinan dayah, Abati beserta keluarga droeneuh nyan, yang sangat-sangat luar biasa neukorbankan teunaga, pikiran, bahkan harta sekalipun untuk mendidik aneuk-aneuk geutanyoe supaya aneuk nyan beujeuet keu aneuk nyang saleh, supaya aneuk geutanyoe bisa menjadi generasi yang neuharapkan dalam agama, generasi yang sanggup untuk mempertahankan agama untuk masa yang akan datang. Hinoelah teumpat geutanyoe mendidik generasi geutanyoe. Hinoelah teumpat geutanyoe tapeurunoe aneuk-aneuk geutanyoe, sehingga aneuk geutanyoe akan tetap mengerti dan muphom tentang segala sesuatu yang berkaitan dengan hukum-hukum agama. Maka sama-sama hai mi meutuwah, neumeudoa sabe-sabe. Tameulakée bak Allah, seumoga Abati geutanyoe dan keuluwarga seunantiasa dalam lindungan Allah, bak neubri keuseulamatan dan peurlindungan dunia dan akhirat. Selanjutnya, hormat takzim kepada Teungku Geuchik dan juga Teungku Imum Meunasah, tokoh-tokoh masyarakat, cerdik pandai, dan ureuëng-ureuëng nyang geupeutuha di dalam gampông nyoe. Meunan cit lom, hormat takzim lôn tuan kepada banmandum kaum muslimin dan muslimat nyang ka berhadir nibak malam nyang berbahagia nyoe, di mana tujuan geutanyoe malam nyoe hanyalah untuk melahirkan rasa kasih dan sayang geutanyoe kepada Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leubeh-leubeh pada zaman nyang mulia nyoe, di teungoh-teungoh ureuëng laén menghina Rasulullah, di teungoh-teungoh uroe nyoe ureuëng nyang begitu mudah untuk menjadikan Rasul sebagai bahan lelucon, maka sangat wajar dan pantas geutanyoe umat bersatu padu, geutanyoe umat tapeusaboh até di uroe nyoe untuk tabela keumuliaan Baginda Rasul, untuk geutanyoe bela keuagongan Baginda Rasul. Karena bila uroe nyoe Rasulullah sudah mulai dihina, artinya kehebatan Islam sudah tidak ada lagi. Kenapa? Karena simbol kemuliaan Islam adalah Baginda Rasul. Simbol keagungan Islam adalah Rasulullah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana neuutus Rasul geutanyoe keucuali membawa rahmat bagi sekalian alam, membawa kasih sayang, membawa pesan suci dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi, ureuëng nyang membawa rahmat, membawa pesan-pesan kedamaian terhadap alam, uroe nyoe dicaci, uroe nyoe dihina, maka Islam artinya dipandang sebelah mata. Menjadi tanggung jawab geutanyoe mak meutuwah ayah nyang mubahgia untuk menyelamatkan keagungan Rasul, membela kemuliaan Baginda Rasul. Rasul neuutus lé Allah jeuet keu rahmatan lil alamin. Artinya, geujak ba rahmat keu banmandum alam, kon hanya sekedar manusia. Neurobah pola pike geutanyoe umat manusia. Neurobah gaya udeb geutanyoe umat manusia. Yoh masa sigohlom trok Baginda Rasul, gaya udeb umat manusia tan leubeh nibak gaya udeb binatang. Yoh masa gohlom trok Rasul, kepemimpinan masa sigohlom Rasul tak leubeh dari masa seolah-olah kepemimpinan yang penuh dengan barbar. Artinya, hana urusan ureuëng nyang miyueb, hana urusan dengan teraniaya. Yang penting pemimpin udeb senang dan udeb bahagia. Nyoe yoh masa gohlom trok Rasul. Tapi begitu lahé Rasulullah, membawa pesan rahmat kepada sekalian alam. Neupeugét aturan dalam udeb nyang geupeunan deungon ad-din, agama. Nyoe keuh nyoe tujuan Rasulullah. Nyoe rahmat terbesar bagi geutanyoe, Allah neupeutrön agama. Agama adalah undang-undang, aturan dalam udeb. Deungon neuatoe dalam Islam, trok bak hal nyang paleng ubit neuatoe dalam Islam. Hal nyang paleng ubit, cara meutugoe. Sigai gob. Sigohlom ureuëng ipeugét Pepsodent, Ciptadent, tapi agama telah mengatur dengan siwak. Coba hal nyang paleng ubit. Nyan kalon. Trok bak beureucén. Beureucén. Ai, nan tuoh beureucén. Ui. Eh? Beureucén. Eh, nyan habéh mangat watée beureucén kan? Ya, nyang susah di watée hai tem beureucén. Nyang pah beureucén tu nyoe na ureuëng ikeue-ikeue tatampa ureuëng. Ya. Geuatoe dalam agama geuyue kheun alhamdulillah. Trok bak rudah ibaba han geuatoe. Geuyue rudah wie, han geubri rudah uneuen. Geuyue tôb watée rudah bacut. Itu menjadi rahmatan lil alamin, aturan dalam kehidupan tanyoe dikeupeunang dengan ad-din. Agama. Agama mengatur, mengatur tata cara meuudeb nyang sempurna, kiban cara manoe, kiban cara meusuci, kiban cara meutugoe, toh makanan nyang jeuet tapajoh, oh nyoe lugok pajoh laju, sibui geuthée. Ya, oh nyoe peue makanan, pak-pak, ngon laju. Hana masalah, nyoe peue meuruwa, pina. Nyoe aturan nyoe. Ad-din, agama. Teuma keu soe geubri agama nyoe? Ad-dinu liman aqli la dina liman la aqla la. Agama nyoe geubri keu ureuëng nyang meuakai. Hana agama bagi ureuëng nyang hana akai. Hana agama. terutama bagi ureuëng nyang hana agam. Kaum muslimin. Maka persoalan uroe nyoe na ureuëng kon akai nyang tabayang lé geutanyoe carông-carông kon. Na ureuëng nyang kadang hana yakin kepada Islam, berarti tidak menggunakan akal sebagaimana mestinya. Teuma kiban ureuëng nyang meuakai, nyoe para ulama beda-beda di dalam mentafsirkan definisi ureuëng nyang tidak berakal pada pandangan para ulama tersebut. Eh, mak. Hai. Halo. Halo. Kiban. Deungoe. Deungoe. Ilôn lagée nyoe lôn peugah haba, hana lagée gob, bék enteuk neubayang nyoe ka béreh nyoe. Nyoe keutua sidroe Muktadin peugah haba. Nyoe hana lagée gob, mak. Ya, ilôn lagée droe lé ilôn. Meu'oh kan? Ya. Jadi, neukumuk peuteuntée tanyan malam. Para ulama beda-beda pentafsiran di dalam mentafsirkan definisi ureuëng nyang hana akai. Adapun pendapat para ulama di kalangan ulama fiqah dan ulama tauhid serta ulama tasawuf itu terjadi paradok, artinya beda. Kan saban. Adapun definisi menurut ulama tauhid, nyang geukheun ureuëng nyang hana akai adalah ureuëng nyang hana muphom sifeuet nyang wajéb bak Allah, mustahil bak Allah, harus bak Allah. Nyoe ureuëng nyoe hana akai, artinya ureuëng nyang hanjeuet itikeuet 50. Nyan tatanoe sidroe-keudroe uroe nyoe. Peunaroh tanyoe peue hana. Mungken meunyoe aneuëk miet bak abati lôn tuan yakin lumpah carông-carông. Saboh beda tanyoe ngon ureuëng jameun. Meunyoe ureuëng jameun geupeuratéh ngon itikeuet 50. Nyang phon wujud geuseubut tanda na Tuhan. Keudua qidam, hai taulan, Allah cit ka na. Teuma nyang keulhée meuteuntée baka geupeunang. Allah nyang Rahman han fana seulama-lama. Nyoe jameun. Geupeuratéb. Inoe pajan tarumpok meuratéb, aneuëk lalée ngon HP, mai leubeh lom. Kado selfie. Hai meurumpok HP selfie lé lidah-lidah teuthèe luwa. Meutali hai. Enteuk taeu hi phon hi gak teuh geuselfie ka lagée burông. Itanyoe hana teudeungoe keuh, nyoe keuh nyoe buet peurangoe-peurangoe lagée meunoe keuh nyoe buet Yahudi dipeutita di uroe seupôt. Itanyoe ikot, teuturot laju. Ikot meuti peulaku gée meunan, memang meuti taeu nilai keuhidupan, nilai sosial. Artinya memang cit ka memang rila, hei. Itanyoe nyang gohlom reuloh pih ikot reuloh. Nyang aneh, na nyang teulat reuloh lam uroe nyoe, ureuëng tuha. Ureuëng tuha. Teulat reuloh nyoe aneuk miet ka jeuet lah. Na istilah awai reuloh mungken dudoe göt. Nyoe nyang aneh ka tuha. Phon gak geududoe ka reuloh, ka lalée. Lalée ngon cit lawét nyoe. Nyoe keuh nyoe nyang cukup tasayangkan. Ya. Ma'asyiral kaum muslimin yang dirahmati Allah. Jadi, tiep bék teupeungaruh deungon ata-ata lagée meunan. Saruji. Ya kan? Maka, kembali kepada masalah, ureuëng nyang hanjeuet itikeuet 50, hana akai geukheun lé para ulama tauhid. Ingat lôn lam kitab Kifayatul Awam nyang hana salah beuti, ya. Ya, la tasihhu, mangat teupeugah haba hidayah, na beuti tukang peudepan tu. Nyang dak salah-salah neutanyong bak beuti. Ya. La tasihhul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud. Han sah ibadat keucuali tatusoe soe nyang taseumah. Nyoe dalam kaedah tauhid. Hana geutueng ibadat, hék taseumbayang, hék tapuasa, hék tajak u haji, hék taboh zakeuet, hana geuteurimong. Pakon? Karena hana tatusoe soe nyang taseumah hai tanyoe. Peurintah soe nyang tataati. Larangan soe nyang geutanyoe taati. Larangan soe nyang geutanyoe langgar. Hana tatusoe. Taseumbayang, hana taseumbayang, soe nyang taseumah. Maka hana geutueng ibadat. Ma'asyiral kaum muslimin, paleng kureueng ôk tingkat jeuet itike 50, muphom mantong ka kira geupeugah. Nyoe pada pandangan ulama tauhid. Ya, nyang keudua, ureuëng hana akai di sisi ulama fiqah. Ureuëng hana akai di sisi ulama fiqah adalah ureuëng nyang hana sifeuet ikhtiyeu bak ureuëng nyan. Artinya hana geutu'oh peubeda gobnyan, toh nyang jeuet pajoh ngon toh nyang han jeuet pajoh hana geutu'oh peubeda gobnyan. Nyoe makanan basi, nyoe kon basi, teutap pajoh, ateueh nama makanan pajoh. Ya, ureuëng pungo basa tanyoe keunan. Nyan di ureuëng pungo nyan, gobnyan kadang-kadang na nyang saboh modern hana geuteujeuet, hana, han teuteujeuet meu-eu pih. Ya, han teuteujeuet meu-eu pih. Ya, geutanyoe. Hana geutu'oh kadang aurat, hana geutu'oh tôb makanan, hana geuturi pajoh. Nyang gét kadang geupajoh cit, nyang hana gét pih geupajoh cit, nyoe ureuëng pungo. Ya, nyoe pada pandangan ulama fiqah. Hadirin yang berbahagia, nyang keulhèe, di sisi ulama tasawuf, nyang dikatakan ureuëng nyang hana akai adalah ureuëng nyang geuharkat dalam udeb, sementara harkat tersebut hana geutueng manfaat keudroe geuh, teutapi manfaat nyan dicok lé ureuëng laén. Ka lhèe macam keuh. Pertama, pada ulama tauhid, kedua ulama fiqah, nyang keulhèe ulama tasawuf, artinya kompleks. Nyoe perbedaan nyoe saban-saban beutôi itu. Artinya apa? Masing-masing punya pandangan dan persepsi tersendiri oleh para ulama. Tahu iya watèe geukheun tauhid nyoe, nyoe berkaitan dengan akli, sementara persoalan fiqah hana urusan dengan akai. Meunyoe huköm tauhid, sesuatu yang wajéb dipatéh lé akai itu. Meunyoe fiqah hana meusti patéh lé akai, karena na huköm nyang hana patéh lé akai, tapi wajéb patéh. Nyang na huköm tauhid wajéb diteurimong lé akai, wajéb dipatéh lé akai. Sementara fiqah hana meusti. Tahu na huköm nyang han itamong lé akai, lagèe contoh meunoe. Sidroe ureuëng ban lheueh geuturi seumbahyang, ban lheueh geuturi seumbahyang geutamong u dalam. Ban trok u dalam meuteupèh teungoh ayah aneuk miet. Óh lheueh na wudhu, teupèh ngon ayah aneuk miet hana lapék, maka runtoh wudhu. Ban trok dalam hak teupèh ngon linto geuh. Alah, hana muham tajok-tajok. Hék gok-gok beutôi seumayang. Geutôi linto boh bèk karu lé meunyan pih tajak tueng keulayi. Idon bak liyô gob peue susah na. Atai tanyoe pane paih that kadang ngon linto teuh. Han paih meudeh tanyoe, nyang paih cit ngon linto gob tapeugah haba. Nyoe ngon linto gob meukeunong habéh tapeugah haba. Tapi nyoe ngon linto droe teuh kadang-kadang mata-mata teusét u luwa. Ya, teuh geuwoe linto geuh beuremoh kadang geutanyoe. Meukai linto hana keudeh jeuet meuwoe pih. Meujan-jan meunan geuwoe, meunan tabuka pintoe rot ka geudong, hideh ka lagèe malek mawöt dong geutumpang keu iem geubli potan ateueh honda. Bék meunan mi eu. Ya. Ka keuh 'oh watée lheueh hana lé wudhu, beudôh ateueh seumayang keulayi. Nyoe lôn peugah macam-macam, nyoe keu bahan ingatan mantong malam nyoe. Ya, aneuk miet pih ramé. Jadi kan tasesuaikan keadaan, tapeugah keu mudah-mudahan beujeuet keu manfaat banmandum, beujeuet keu manfaat ureuëng peugah, beujeuet keu manfaat ureuëng deungoe. Jeuet meunan. Jeuet meunan. Ha. Keuadaan jeuet pih neusaba mi. Inoe teuk poh 11 tapiôh laju na dike Daud. Pah mangat malam nyoe dakwah, alasan cukôp timang. Ya, Daud na dike lom na teuk tapiôh juba awai. Ka. Óh lheueh teuseumayang keulayi, ka lheueh teuseumayang keulayi. Meunan lheueh teuseumayang keulayi tamong u dalam. Pah meutamong meugidong ék manok, brak meugidong ék manok. Allah, ék manok lom. Ka, hai Mahat, keu kutanyong bak droe, nyoe meunoe ju tham ngon meurasa. Uma geutanjai nyoe. Teupeue bunga. Nyoe berarti hati-hati nyoe. Ya, nyoe pinah laju untuk bah. Buat. Itu merah dari rumah. Ngeh gok. Dan sayang ku bungong lewat nyoe ngon keulinto. Hai rumoh nyoe kadang lagèe nyan cilok. Ya. Abéh bak empeuek adum piah peutepat. Hana geudeupu-deupu nyoe nyan putai keu lidah mertua. Nyoe brok akai meulintèe tinggai pula bak nyan tinggai thuot mantong ateueh that lidah mertua nyan. Bukai lé beupanyang rot nan. Bukai lé. Ka keubang geutamong ka teupèh ka meugidong ék manok. Ureueng ka na wudhu, keunong ék manok, na bateue wudhu. Bateue wudhu. Bateue. Hana tangak beujumot bèk jak beuet. Hai. Keunong ék manok hana bateue wudhu. Meunyoe keunong linto, bateue wudhu. Keunong ék manok ya rhah mantong, kareuna nyan keunong najis. Najis geubagi lhèe, na mughalladhah, na mukhaffafah, na mutawasithah. Najih brat, najih phui, najih pertengahan. Ya, tata cara bersuci juga berbeda. Bila najih nyan najih phui, artinya ié aneuk miet nyang umu gohlom trok 2 thon hana ipajoh makanan seulaén susu. Nyan meumada peureuté ié ka suci. Sementara najih asèe dan bui itu mughalladhah. Baik ié bui, ék bui, ma bui, yah bui. Mandum saban nyan. Ié asèe, ék asèe, jilatan babi itu semua najis mughalladhah. Wajéb beuna ié luhob, ié ka meujampu ngon tanoh sigoe, keumudian beuna ié laén lom. Padub goe dah? Hah? Padub goe? Oi, padub goe? Padub goe? Tu. Tujoh, mubuet. Nyan jak beuet lôn hana kupeugah nyang boh bujra nyan keudeh. Ka. Lheueh plè ié biasa, tamah ié ka meujampu ngon tanoh sigoe, barô suci. Kemudian najis nyang mutawasithah, najis pertengahan. Nyan jih na lhèe macam lom geupeugah, na nyang na bèe, na warna, na rasa. Meunyoe na bèe beugadôh bèe, na warna beugadôh warna, na rasa beugadôh rasa. Watèe tacôm hana lé bèe, watèe ta-eu hana lé warna, watèe tarasa hana lé nyum. Ka suci, plè ié. Ka. Sama deungon watèe keunong bak gaki meumada rhah gaki mantong. Rhah gaki, seuleusai, beudôh jak seumayang. Ka lheueh geurhah gaki, beudôh jak seumayang. Seumayanglah. Allahu Akbar. Ka dong seumayang. seumayang keu di barat. Bèk lé inoe nak soe seumayang, keu barat bukon timu. Oh, barat, eh? Ha, saban lagèe bak lôn cit di. Kadang seumayang, lam seumayang teuingat teuh. Peue teuingat? Teuingat teuh seumayang, ata lam seumayang itu pahala peuteuingat. Kutai peuteuingat, nyang pulang menyuruh seumayang buleuen puasa nyan, hana teupeu teupie, dumpeue teuingat teuh. Nyuruh seumayang buleuen puasa biasa nyan. Luho-luho nyang ka geuseumayang luho. Allahu Akbar. Nyang teuingat laju lam seumayang nyoe na teuk kujak u keudè bambi. Kubloe gulèe rampo saboh. Eungkôt surèe kubloe meudua ribèe. Kok masen, kok sawo pah. Lheueh nyan nyoe tabloe cagruk, tabloe aneuk jok, tabloe bororong, tabloe cindoi, tabloe sang mangat mi caluk beuna saboh. Lheueh nyan mi goreng saboh. Bukon na mi caluk, keupeue mi goreng lom. Meuhi ka mi caluk, mi goreng ka aduen-aduen saboh ma lé ayah nyan. Nyan lam puasa nyan. Nyoe peugah kueh, nyoe peugah kueh jih, peugah ié nyoe, peugah ié jih. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Abéh masak lam seumayang. Nyan tanyoe lam seumayang. Nyoe meunan cit. Nyoe seumayang. Allahu Akbar. Teuingat teuh. Meunoe lheueh kutueng seumayang keunong gobnyan. Gadôh ie seumayang. Lheueh nyan keunong ék manok han gadôh ie seumayang, tarang mantong ka suci. Kiban cara hukôm? Keunong lakoe droe teugadôh ie seumayang, keunong ék manok han gadôh ie seumayang. Itimoh peurtanyaan lam pikeran teuh teungoh taseumayang, soe göt lakoe droe deungon ék manok? Neuci jaweueb beujujur. Hai, keunong ék manok han gadôh wudhu. Keunong lakoe gadôh wudhu. Soal jika kita ditanyai orang, soe göt lakoe ngon ék manok? Jawab bahwa göt. Ini surah kan? Hadirin yang dirahmati Allah. Ya. Tapi itulah hukum, walaupun kadang-kadang hai tamong lam logika tu. Karena hana wajéb ipatéh lé akai geutanyoe. Itulah perintah, karena neukheun lé Nabi, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kamu sebagaimana engkau melihatku salat. Tanyoe hana takalon seumayang Nabi. Para ulama hana neukalon seumayang Nabi, tapi para sahabat na neukalon. Sahabat neusampaikan kepada sahabat yang laén, sahabat yang laén menyampaikan pada para ulama, ulama neukarang kitab. Kitab itulah yang menjabarkan, yang menggambarkan bagaimana kaifiat salatnya Rasulullah. Maka sembahyang geutanyoe uroe nyoe sembahyang nyang ka neupeubuet lé Nabi. Ya, bèk na reuncana balek-balek lé. Bèk na peugöt meunoe peugöt meudeh lé, hanjeuet pakon. Karena meudeh ka neuatô lé Rasulullah, meunan ka neupeurunoe lé Rasul, dan meunan nyang ka neupeurintahkan lé Allah. Lé Allah. Seumayang beubeutôi. Bèk lagèe seumayang lawét nyoe teudakalon bak HP nyan, masya Allah, yo teuh. Na nyang seumayang peureuseh lagèe ureueng ilét lé bui. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Na tam neueu. Seumayang taraweh, 20 rakaat, 5 minèt. Kiban cara seumayang, wallahu a'lam. Aléh pane aliran nyan mungken aliran listrik nyang tacok tapeutimang lam geulinyueng ngat keumah. Salah nyan, kon meunan. Salatlah sebagaimana Rasul geutanyoe salat. Nikmati salat, seumayang beubeutôi, bèk meukeuleu. Ya, hadirin yang berbahagia. Nah, kembali lom bak masalah. Hai, ék deungoe mantong? Ék deungoe mantong? Bèk, hai, sayang wayang dikit. Ya.